Halo teman-teman semuanya, kembali lagi di channel Kang Aun. Oke, kali ini saya membeli paket ini drone ya dari Cina. Saya bakal coba unboxing. Kita lihat isinya gimana. Ini masih rapet ya. Aduh, pengemasannya kalau menurut aku sih ini cuma nih lihat rapi nggak? Rapi nggak? Oke, saya membeli drone ini seharga kurang dari 300.000 dengan rentang waktu pengiriman itu 7 hari. Saya itu belinya itu hari Kamis dan sampai di rumah itu hari Kamis juga. Jadi seminggu ya. Cuman sore. Cuman ya masih ragu juga sih barangnya itu bagus atau enggak, bisa dipakai atau enggak ya. Soalnya kan drone dengan harga segitu gimana ya, masih ragu sih kalau misalkan drone dengan harga segitu ya. Cuman ya aku coba gitu ya, barang murah kalau bagus gitu, apa salahnya gitu. Oke, kita buka ya. Ternyata ini langsung pakai gabus ya, ini ya namanya gabus atau busa. Enggak ada tempat ya, ternyata langsung pakai gabus. Wah, geng. Gimana cara bukanya ya? Oh, isinya drone. Iya, bener drone isinya. Ada remote-nya. Ini remote-nya. Ya. Nggak ada baterainya. Aku harus beli baterainya. Terus ini buku manual, yang paling penting itu buku manualnya ya. Ada dua. Yang paling penting itu buku manualnya ya. Multifungsi. Artinya apa ini ya? Ya, ini buku manual. Terus ini ada instruksi. Aduh, ini bahasa Cina lagi. Gimana ya cara bacanya? Ini komponen terpentingnya. Kita beli ini pasti harus ada ininya ya, harus ada drone ya. Masa kita beli drone nggak ada drone, nggak ada ini, cuma remote aja gitu kan, gimana ceritanya gitu. Oke, terus ada chargernya ini ya, buat ini jepit rambut mungkin ya. Dan ini buat yang apa, buat di sini gitu ya, itu supaya baling-balingnya nggak patah ketika kena tersangkut di pohon atau gimana gitu ya. Nah, ini tuh kayak cadangan gitu, baling-baling cadangan mungkin ini. Bener nggak sih? Oh iya, bener. Oh, ada dapat ininya juga,
Oh, dapat ininya juga. Dapat obeng kecil. Obeng kecil ya. Ada kaki. Oh, ini kaki tuh. Hebat ya. Buat sesi pertama ini kalau menurut aku mantap. Nah, oke. Nah, sekarang kita coba rakit. Wah, kelihatannya bagus ya. Kayak beneran, cuman ringan, ringan banget ini. Buat angkat GoPro, buat musik. Oh, ada kakinya. Sekarang kita masang kakinya. Nyobain. Oh iya, hampir lupa. Ini ada baterai atau enggak ya? Oh, copot. Udah nggak apa-apa lah. Bodoh. Ini ada baterainya atau enggak ya? Oh, ini ada tombol on off. Cara bukanya gimana? Oh, gini ya, mungkin ya. Oh iya, betul. Oh ya, ini ada baterainya dan ini tuh kameranya ya. Unik. Cuman satu baterainya. Aduh. Sekarang kita coba buat rakitnya. Oke, kita break dulu. Saya mau beli baterai buat ini. Ternyata ini pakai baterai biasa ya. Saya mau pergi ke warung dulu buat beli baterai ini. Oke teman-teman, tadi sampai ngeliat tutorialnya, terus aku juga udah rakit ya. Udah rakit ini drone-nya mana. Oh ya, hampir lupa lagi. Ini apa? Baterainya lupa ya. Masih baterai juga. Tapi aku udah beli, tenang aja. Ya, remote nyala, kedip nyala, bunyi juga kan ya. Cuman yang jadi pertanyaan ini bisa nyala enggak, kita coba ya. Kenapa ini? Kok nggak nyala? Baterainya ternyata belum dipasang. Coba. Sekarang kita coba nyalain ya.
Kok nggak nyala? Nggak nyala lagi, gimana ini? What? Ini kenapa? Kok nggak nyala? Aduh, gimana ini? Aduh. Oke. Mengecewakan ya teman-teman. Aduh. Gimana cara balikin ini? Dibeli dari Cina, terus barangnya nggak nyala. Ini terus gimana? Oke teman-teman, video hari ini cukup sampai di sini. Semoga teman-teman dapat pelajarannya ya, jika beli online ya di salah satu toko online ya, di mana aja gitu kan, karena kalian harus hati-hati gitu. Jangan tergiur dengan barang murah tapi hasilnya ya kayak gini gitu, nggak nyala. Terus gimana, ayo? Masa main gitu ngeng gitu, enggak juga kan? Oke, barang ini gagal gitu, aku anggap gagal ya karena nggak bisa terbang gitu. Oke teman-teman, terima kasih udah mampir di channel Kang Aun. Semoga channel ini bisa bermanfaat untuk kalian, dan jangan lupa tinggalkan like, comment, share, dan subscribe di bawah. Oke, terima kasih. Salam dari Kang Aun.